Allah formadde, "ومن آياته." Allah formadde, añí Allah uggwá así de yián ar nicánir bútottu. Allah asé de yián nicáni dahái diyé né? Namaz. Só, só, só. Allah asé de yián nicáni faiyó né? Faiyó. Allah formadde, añí Allah así de yián nicáni beci asé. Ere bútottu ekkán nicáni ki hoó na? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. أن خلق لكم or lam asé de ibá bóle, واللام للانتفاع. Allah formadde, duniyar insán ókkol, añí Allaye tuáñrar nofalla, tuáñrar bútottu, tuáñrar bibi ókkolore faida goijjí. Allaye añárar bibi ókkolore añárar bútottu faida goijjé né? Mato na? Añárar bibi ókkolore Allaye añárar bútottu faida goijjé né náki fórictar bútottu faida goijjé? Mato na? Añárar bútottu faida goijjé náki jinnator bútottu faida goijjé? Tóile Allaye añárar bútottu añárar bibire faida goijjé de yián Allaye añárar nofalla goijjé náki añárar nuksanilla goijjé? Zodi añára insán óiyore añár bibi uwá fóricta óite bóli hárito né? Añí insán óiyore añár bibi uwá jinnat óite bóli hárito né? No hárito. Tóile añí zen insán, añár bibire yó Allaye insán banai de yián añálla faida óiye né nuksan óiye? No mato hoó. Allah formadde, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Ó banda, tuáñrar nofalla, tuáñrar bútottu, tuáñrar bibi ókkolore añí Allaye faida goijjí. Añárar bútottu faida goijjí de hoilla. Añára beggúnor baf honnúa? Añára beggúnor baf hon? Baf sá ki sá? Fussá. Ei hísabe añára beggúnor baf hon? Baf Adom. Baf Adomore Allah Rabbul Alamine faida gorónor fore lamba gótona asé. Baf Adomore Allaye banai de meçi di. Ki di de? Meçi. Meçi. Allah baf Adomore banaibar cómot meçi eddoilla ki no lo. Zeto dhoilla meçi asé, dóro norom, hala dhola ranga, zeto dhoilla meçi asé, bekkúnottú ekka ekka loi Allaye Adomore banaibar cómot. Etolla Adomor fuain bekkúnilla diya, saiyó na. Adomor fuain, añára duniyat insán zedún así bekkún Adomor fuain no na? Añára bekkún ek dhoilla, ek dhoilla. Zar bútore ze meçi beci goijjé, eilla Europe country, fosim muluk zin asé, ferai okkol, ítara ki meçi goijjé de? Lal meçi goijjé de, etolla ítara lal óiye de. Afrika tai hoile hodún dec asé, Afrika tai hala koumor dec. Ere ki beci goijjé de? Hala meçi goijjé de. Añára Arkanot mai ki meçi goijjé? Mazila meçi. Duni mikká goijjé de, hala yó asé, dhola yó asé. Abar manúic hodún dhola de norom sino na? Allah, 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 haram na. Decót táito, ukurare thokon de lagi dibo, bade ken no de. Tui de góror mosjid, mosjid giyé de hoór de, abar gel de ailla din bóri tar maze añí dhola baijje di de. Tóu aijja ekkán añí thokon de lagi de no de de aram óiya, hañdiyó zai. Tiyayo 500 zai zai, tóu no de de aram óiya. Hé, ken dil doro manúic. Tóile buzá zar de, ítara ki meçi goijjé de? Ki meçi? Ebbe doro meçi goijjé de. Ar hodún manúic endilla asé, ar bere mozar hotá añára bonna buzí de re. Ener muúntu saf hodún añára latta de. Ítara górot zaito mone hoó niki? Ener muúntu saf, muúntu ebbe ek gura ago. Ó, mori giyé de bole de. Zagói, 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 zagói. Tóile fuaindor hañdani deki cúkki diba de, muúntu za bole, de ki no meçi goijjé de? Mató na de. Ei, dóro norom, hala dóro ranga, bekkín ekka ekka loi, Adomor jisimore Allah banai, Adomor gaare banai, Adomor gaa, híne nara dile dunno, 60 ziraan, aida kodde lamba. Adom alaihissalam Allah banaiye de. Baiyan gas fule cúl kiyó? Lamba. Aste aste aite aite bura gasor thena baiyan. Bura gasor Adom alaihissalam banaiye de bout bosór ói zagói. Aite aite añára bura gasor thena baiyan dui di. Ói to ene ekkán zomana aibo, baiyanottú, baiyan gal london aibo de, tu kona diba lagbo. Añára ya buri lagbo. Buzí faijjó né, no buzó? Tóile Adom alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamine banai, Adomor jisimor bútore, Adomor hát, Adomor gaa iyanor bútore ya Allah ye foran golai diye. Ki golai diye? Foran. Foran golai diye, motolob Adom no lorer né? Lorer. No mate? Lorer. Lorer. Lariyóre Allah tu Adom alaihissalamore ziyón raa foriyón raikké. Honnúa raa, honnúa raikké moloi sáb tará zane. Hás gorí tofsir forá de moloi sáb tará zane. Rewayat tuáñra bec hom asé, tolla ín onáre lamba hotá buli bála no óibo. Ín moloi sáb tará zane. Badikká hoódde Adomore banaiyóre Allah jonnotot raikké. Ar badikká hoódde jonnotor baire honó ekkán zaga raikké. Háiyo, zeçé raibo rakók, Adomore Allah raikké. Adom ehán dui hán. Foila insán né ahéri insán? Matá no. Yar bade ar honó insán duniyait asé né? Adom alaihissalam thabu uçé né no uçé? Thabu uçé bo. Ekzonniya insán, ekzonniya uggwá manúic gom lage né? Matá no. Ekzonniya manúic gom no. No, ere koi asé gá fúnare buli. Ek bor ek fut, te bor beri sut bole. Ek bor ek fut, te beri beri sut. Ekzonniya manúic bála no. Ekzonniya manúic bála no, diyan Allah no zane? Zane. Sahebul baite adra bima fi. Har górot ki asé, góror Allah zane. Adomore banaiye de hone? Allah. Tó ze Allah banaiye, e Adom ekela táile gom no laibo de Allah no zane? Zane. Zaniyóre Adom alaihissalam bole din gúm giyé de. Gúm giyé de thaimot Adom alaihissalame hoi no fare fán. Adomor céttánar addi banda hottú ziyán, uodda hottú beci beha asé, no buzó de. Ela gúmaile, no buzó, ibá hottú dui giyé, ibá ekka gúmai, ibá ekka gúmai, uor logo beci gúmano foribo né? No mato ká de. Ibá beci gúmano foribo. Tóile behar bútore lamar gán beha óibo náki uodda gán beha beci óibo? Iyan gura beci buzí zaibo. No mato. Dangor dure dere, dangor dure dere, muiya diba diba, muiya diye de ibá tú beci bakka fore náki kulo gottu beci bakka fore? Kulo gottu beci bakka fore de na? Yá yo, céttánar dilla gúmaiya de, beha di, honna beci beha óibo? No mato. Uor gán beha no óibo né? E beha di uor gánottu ekkán cókka mal loi, ar dikkán loge loi, Allah Rabbul Alamine baf Adomor bibi, añára beggúnor ma Hawa alaihissalamore Allah Rabbul Alamine faida gorí de aya. Ma Haware Allah faida gorí de honti? Céttánar addi beha ne uzugan? Mato na. Ki gán? Abar ze ciz asol beha, no gu ar thaim beha. E jinis iyan hono maincé uzu gorí no? No faribo. Mesal añí onora dahái, kuñurar les. Kuñurar lesor Allah beha banaiye, uzu banaiye. Añára kutub alem manúic beggúne miliyóre kuñurar les iyan uzu gorí faribo né? No faribo. Ze? No faribo. Faribo. Kebole faribo to na? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam formadde, فإذا أردت تقيمه كسرته. Ó banda, tui zodi beha iyanore uzu goitto zos, siri zaibo bái. Kuñçar lesore thain thain niki gori faribi de? Uzu gori faribi na? Bái, ó dustó buzurgó, ma Hawa alaihas salamore Allah banaiye de, de háttun uzu. De maiyafuare uzu gori faribi na? Faribo na? Allar nobi formadde, Buhári Corifor hádis. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze maiyafuare beháttú bana giyé, éilla beha maiyafuare tui zodi uzu goitto sós, siri félai faribi de, uzu gori no faribi." Sira mani ki? Óde wa kasruha talaquha. Rosule formadde, tor bibire tor nekattú telak di juda gori félai faribi de, uzu gori no faribi. Telak di ki gori félai faribi de? Telak di siri félai faribi de, ki gori no faribi? Uzu gori no faribi. Etolla. Tóile keén óibo? Hóde bala siri no faille keén óibo? Wa in taraktahu lam yadla. Rosule formadde, tui zodi uzu no gori ene raái dos, dehá táibo. Uzu goitto saile siri zagói, raái dile dehá, te keén goriba? Rosule dabai dabai diyé, "Fastausu bin nisa'i khaira." Maiyafuainore nobiye formadde, mor ummot ókkol, éilla beha maiyafuain zodi tuáñra bala bala waz goró, nosiyot goró. Nosiyot goille bái o dustó buzurgó, musolman hodúnore, imandar hodúnore, Allah taala Rosulore biccác gorí de maiyafua morotfuare nosiyote faida gore ne nuksan gore? Alhamdulillah ala zalik. Onorare hotá na beyan goijjé de kiya, aijja eilla hádara waz nosiyot kuwa asé de. Mace tin din ar tobligor za asé de, madrasa hefzahana asé de, mosjid asé de. Faida ne nuksan or? Faida. Zodi no táke, dinot dui za tiya zena goribo maincé. Becók. No goribo? Goribo. Bái o dustó, nosiyotor dara faida ne nuksan or? Faida. Allah bole de maiya, beha maiyafuain ki goro? Nosiyot goro. Mato na? Nosiyot goro. Ze maiyafuain suamire zalar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze maiyafuain suamire zalar, ze maiyafuain suamire zalar, eilla maiyafuain Allar nobiye, Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor fañs farar maze, héilla maiyafuain Allah Rabbul Alamine tinnúa dabai diye. Hoó dabai? Tinnúa. Hoó dabai? Tinnúa. Ek nombor maze Allah formadde, "Fa'izuhunna." Allah formadde, beha maiyafuainore ek nombor maze nosiyot goro. Waz goro, ze maiyafua suamire zalar, ibare zaiyóre hoó de, mori zam nizai, ami zam nizai, buzurg nizai, murubbi nizai, hoó de, bibi, tui añáre zalar de, e hotá monot rakís, tor ma ze mori giyé goi, tuiyó mori zabi goi. Tor fua ze fua 3 mac age mori giyé goi, tuiyó mori zabi goi. Mori baade kobor maze, kobor hoó de ibá sualor din, azabor din, sualor kendro. Ze hone giya kobor maze sual loi zai faribo, cánti faibo. Ze hone giya kobor maze sual loi zai no fari, guná loi zaibo, ítalla manúic iballa kobor jahannamor gara bonibo. Ó bibi, tui añáre zalar de, tuttú guná óibo, guná óile koboror barot gele mate tolla kobor jahannamor gara bonibo. Bonibo né? Kobor hoó de ibá beci cántir zaga no. Bái o dustó ar buzurgó, Allahu Akbar. Sóbaiya. Añárar ahéri zomanar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba, íbare Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age uggwá Isa alaihissalam uggwá nobi aiccé duniyait. Ki alaihissalam de? Isa alaihissalam. Isa alaihissalam uggwá nobi aiccé. Isa alaihissalam hoódde íbaye, Allahu Akbar. Koumore aiyóre dawot di hoódde, ó mor koum ol, وأبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله. Añí Isa alaihissalamor koumor bútore Isa alaihissalam aibar age dhoóñr dhoóñr diyan biyaram soler. Ekkán biyaram óilde beci cé fuain mattú dun añdá óde, maar gorbór añdá. Ar beci cé maincóttu matáttu sul zagói de, tak biyaram óde ibáre. Itará engori saiyé de, deci baci dhaktor ókkol zedún asé bekkúne engori saiyé de, maar gorbór añdá fuain inore gom gorí no fare, sóke dehe fán gorí no fare. Ar ze tak biyaram óiye, tak biyaram inor maze sul honikka engori dhaktor ókkole saá de di no fare. Isa alaihissalamore Allar zominot fathaiyóre hoódde, e Isa, tor koume maar gorbór añdáre gom gorí no fare de, tor koume bekkúne miliyóre matár maze sul di no fare de, tak biyaram ibáre. Tui zaiyóre, añí Allar orare maar gorbór añdáre gom gorí fare buli hoógoi. Ar tak biyaram ibáre tui sul di fare buli hoógoi, añí Allar orare buli. Ítara tor uore iman aníbo né, musolman? Isa alaihissalam koumor hañsé eilla aiyóre hoódde, ó mor koum ol, tuáñra maar gorbór añdáre ziín gom gorí no faro, tak biyaram ibáre ze gom gorí no faro, iín añí gom gorí di faille tuáñra añár uore iman aníba né? Farile keén óibo? No mato. Ze dhaktor ói no fare, ki ibáre hoile bekkúne ibár uore iman aníbo no óibo né? Ó bazi, eilla añár uore laf dile bazi, 100 bar aní iman tor uore. Ar añára biyaram gom gorí do sai. Isa alaihissalam hoódde maar gorbór añdá hodún asé bekkún ikkán. Isa alaihissalam muúntu enne. Isa alaihissalam bóle engoriya, maar gorbór añdá engoriya, engoriya. Engori dóriya. E Allar hukume gom ói zagói. Engori áttan bulai lode. Allar hukume gom ói zagói. Engori gom ói zagói. Tak biyaram ibáre sul sai dóri bóle, Allar hukume sul uçí zagói. E hoibar fúañti fúañti ki uçí zagói? Ek dine 50,000 maar gorbór añdáre gom gorí diyé bóle, subhanallah. Ho házar? Ítara 50 bosór no fare de ibá hodine gorí félaiye? Ek dine gorí félaiye. Isa alaihissalam hoódde, iín no, maar gorbór añdáre gom gorí diyé de, tak biyaram ibáre gom gorí diyé de, Allar orare, iín te sample ham, Allah, iín te normal, yáttu dhoóñr ham gorí félaiye, añí ki gorí faro? Hoódde, وأحيي الموتى بإذن الله. Añí Allar orare murdare to zinda gorí fari. Mori giyé de maincóre to ki gorí fari? Zinda gorí fari. Ó bái, tattaza mori giyé de manúic hodún nai ni wa? Aijja aila bout bosór moijjé manúic hodún nai ni? Mori giyé de fet furer na? Furer. Abar to furer. Ítara Isa alaihissalam aiyóre hoódde bóle, e to biya murdare zinda gorí faille, ar ekkan abar mori giyé de ekka gom gorí de za. Isa alaihissalam hoódde ibá hobor honó dahái ikká, hobor dahái. Hobor sán loi giyé bade, tore kena amna hod, khai, muk, hobor to mujhe de, hobor, hobor hona, hod ibá, ibá ne, hod, Isa alaihissalam hod, قم بإذن الله. Allar orare ut, ut, cóitan horiya. Ut. Há, uçí giyé. Ar tor hañdi dibar age tore kena honna na hañdi. Hobor honna dahái de, hod ibá, ut, Allar orare, tuli félaiye. Tuli ar Isa alaihissalam hoódde, ek bitarare gorom nite mon de tuáñrattu. Hoódde, ó hísab tui za tuli niyom zari zagói. Gorom nite ora hábai luwai, dhoóñr dhoóñr gorí ore, abar biya cádi gorai, fuain cán luwai to hoógoi. Zao, ehón no moriba. Kisa bari zagói tui mot aile moribo de. Tar gorom nite zagói. Allah saile fare né? Fare. Keén hora kum soó de tara. Bái o dustó, in Boni Israil hoddé in beci hóraf koum in, in beci hóraf koum in. Ítara hoddé, ó Isa, hoilla hóraf koum zaiya. In aijja hailla furu moijjé de manúic de zinda gorí faribo deri. Beci deri ódde moijjé de manúic de zinda gorí faribi. Deri ódde manúic de zinda gorí faribi, ala, ya, aijja hailla moijjé de faro ódde. Tatta de faro ódde. Hé, koi mottor Isa aláihis salam hoddé, furan hóbor uggwá dahái di, honno fon furan hóbor, furan hóbor uggwá dahái di, añí zinda gorí faribo. Hé, hoitó bole, tuáñra taiyóre beci furan ailla hóbor uggwá, tol foijja hóbor uggwá dahái di. Hoddé ibá uggwá zinda goijjé tuliya? Isa aláihis salam ibá zinda gora hoddé né? Hoddé. Isa aláihis salam hoddé sai táko. Isa aláihis salam hoddé, "Kum bi iznillah." E Allah, Allah, ut. Uththé. Uçí saádde manúic uggwá. Ele, matá taddi, namuk hala. Guná ói giyé de maincór dul. One S gori thiañ mari arai félai de maincór dul. Ere one S gori thiañ mari manúic dul arai, gata Bangla fañs dul gori. Ki gorar de? Oh, normal. Zibon céc óibo. Céc marar de. One S gori thiañ marar de. Allah, Allah. One S gori thiañ maitté no fare. Mastiya fanna farar de moulovi sáb, fán nizor cúndor buare 50 tiañ dito no de. De né? No de. Mato no de? No de. Ete ki dewa de moulovi singar no bani giya ho. Ore 10 minit to 10 lak arai diyo. Mastiya bosór tiañ fanna fare tor fuare, moulovi sábore 50 tiañ dito no de. Beci aine fare diye de fara gan 50 tiañ. Ze sona biyari dilo no lo, bagula biyari dilo no lo, yián di, yián di saáb dóno boi, thengor theng tuli, se uggwá magaire borai gore, uçó, mouloviye to tiañ mage ne bele aro no. Honnan di de hon na, tore dile no lo dua, yián di de bele, aro en kuiyo ibera. Fara 50 tiañ di fanna fare, moulovi banai diba, mastor banai diba, hafez banai diba, fara mastor naki gom mastor óiye? Há? Fara mastor sebo na? Ite bosór de bana ói baiyo, sokka de rattú nuure, sokka de rattú nuure de mori zaiba. No, buzte parlo? Boro gora tui nuure diba, fara moulovi ne gom moulovi? Ze mouloviye moulovi bade, ze mastore mastor bade, ze hafeze hafez bade, mare mare, mare gail de, bafore gail de, ya fara moulovi ne fara mastor? Fara mastor o? Fara moulovi. Kiyá en goiye, kiyá hobar na, asa koma anna hote ja. Cúru gorí furan diyo ki? Gom. Tor cúru de hóraf óiye, fara 50 digiri bonda banaiyos. گندم از گندم بروید دریا، از مکافات عمل گاه ما را. Boro gor maze am dóribo na? No dóribo. Amato ba? No dóribo. Háto dóribo na? No dóribo. Tetoi? No dóribo. Apel? No dóribo. Angur? No dóribo. Musombi? No dóribo. Goiyom? No dóribo. Algula? No dóribo. Moris? No dóribo. Baiyon? No dóribo. Aralu? No dóribo. Amato ba? No dóribo. Ki dóribo de? Há? Eto duniyar Facebook so, YouTube so, Google so, Opera Mini so, Messenger so, TikTok so de. Hono TikTok ot bori gasor maze am dóijje óiye de fúinno na? Há? Bori gasor maze tetoi gasor tetoi, thík naki? گندم از گندم بروید دریا. Giyu gasor maze giyu, zuari gasor zuari. Thík na? Bosór Tor thiañ moulovi di no fari, tor 50 thiañ di bori gai banaiyos. Ede ham dóribo na? Dóribo na? Tor górot bori gas na am gas? Tete gas naki hator gas? Tete gasor maze hator dóribo na? Etolla tore, etolla tore mare. Kúb bála. Mana goijjílam tore. Ami buzí. Bái, dustó, Allah añáre buzí háram hamottú basi táibolla toufik ata gorouk. Amin. Isa aláihis salam furan koborottú manúic uggwá uiththé de ki diye fán gorí? Bái beci. Uçí mottor hoó de bóle. Saya, ibá uçí mottor hoó de bóle. Aqamatil qiyama. Kiyamot ói giyé niki? Ettún maze Isa aláihis salam forman de, kiyamot, kiyamot rat, tor nam ki nam hoó? Hoó de, añár nam Sam ibne Nuh. Añí Nuh aláihis salamor fua Sam hoó de ibá. Nuh aláihis salam hoó de ibá agor nobi né yar nobi? Agor nobi. Beci agor né naki hom agor? Beci agor. Bout, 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 bout modde azim komi musokko dile to no faribo re. Bout beci agor nobi. Beci agor nobi, e Nuh aláihis salamottú Sam, Ham, Yafes, Kenan, e Nuh aláihis salamor foinnar nam. Sam hoó de ibá har fua? No mato. Har fua? Mexir fua? Solar fua? Ara, player nam zane de, nobir foinnar nam no zane. Solar foinnar nam no zane, zane na. Sam hoó de ibá har fua? Nuh aláihis salam. Hoó de Nuh aláihis salamor fua Sam. Ettún maze Isa aláihis salame hoó de, ó bái, Nuhor fua Sam, kiyamot óiye de no, añár koume añí nobi de yián test goríbolla, tore loi forikká goijjé de, tore tuli dai de. Kiyamot óiye de no, tore ekka saibolla koborottú tuillóm de. Toi, ó bái, tui koborottú uçó de nam ki dhaka ken óiye? Bái o dustó, añí yián hoibólla onoré wakiya hoiyí de, yá hoiyí de mone raikkiyo. Bái o dustó, Nuh aláihis salamor fua Samottú Isa aláihis salame fusár lodde, ó bái Sam, tor nam mukká hala? Ek, dusra nombor, saiyó de, dusra nombor, añár ke só, ke só? Yián ar manúicottú sul dari fage né? Fage. Mato na de? Fage. Sul dari sada uwa faga iín aiccé de Ibrahim aláihis salamor yánti. Ibrahim aláihis salamor age sul dari no fagito, gar kes no fagito. Ibrahim aláihis salam bóli beci dure no, iyót dahira. Nuh aláihis salam aicce, Nuh aláihis salam hísabe dahi. Mane Ibrahim aláihis salam beci dure, kintu Nuh aláihis salam Ibrahim aláihis salamor bout age. Ibrahim aláihis salamor bout age. Sul fagafagi, dari fagafagi aiccé de hon, hár zomana óite? Ibrahim aláihis salamor zomana, zomanat abar iyó. Ike sóra. Tóile Nuh aláihis salamor fua Sam more diya, sul dari faga asé né? Nai. Nai. Kintu Nuh alaihissalame, Nuh alaihissalamor fua Samore Isa alaihissalame koborottú tuli saá de thaimot Nuh alaihissalamor fua Samor bóle sul dari sáda ói giyé goi. Sul dari ki ói giyé? Sáda ói giyé. Ettór maze Isa alaihissalame fusár lodde, "Ó bái Nuhor fua Sam, tottú duwán hotá fusár loibar asé, ek nombor, tuáñra morot de yáte sul dari sáda no accíl. Yá tore añí koborottú tuli sai de thaimot tor sul dari sáda ká? Ar koborottú tore uçí añí sai de thaimot tor na mukká hala?" E hoi mattó Nuh alaihissalamor fua Same hañdiyóre juab dedde bóle, "Ó bái Isa, koboror obosta eto bála no. E koboror maze añáttu bábite bábite sul dari faki giyé goi." Subhanallah. Ó Arkanor musolman, biccor musolman, kobor diba, ene moille fura giyé buli thaijjo niki? No, no. Kobor diba beci ocanti zaga. Ze koboror maze bábite bábite Nuh alaihissalamor fuar sul dari faki giyé goi. E koboror maze añí zonottú niccoi za foribo na, duniyait táki fariyum? Mató na ze? Há? Za foribo de foribo. E koboror maze ekela táikkam na, naki bói asé? Há? نبگردد گدایی ما به کیستم که پروردی باز آسمانی، گذارندت بزیر خاک تنها، عزیزانت و یارانت جانی. Allah. Ze gare sabun di dhuli dhuli sáda no fare fán gorí óle, mul no fare fán gorí thulki mari mari solli di ga. Háilla binna hoboror barot gele lok fuga berai dóribo, berai dóribo. Añára duniyar góror maze lait baade, denda ottu, banda ottu, fudda ottu, fodinda ottu, gór táki baade yó, añár góror maze honikka no táile, ga ga seran diba dile motto lait mari dile dor lage. Ó banda, koboror maze denda ottu, banda ottu, fudda ottu, fodinda ottu, gór asé né? Nai. Há? Nai. Koboror maze lait asé né? Nai. Koboror maze bed bisana asé né? Nai. Há? Nai. برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں پر فرش بوریا کا۔ Ze koboror maze lait nai, balur nai, tucuk nai, kombol nai, fuañza nai. Asé né? Nai. Há? Nai. Koboror fuañza nai, ekebare. Há, kobor. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Lusur lusur hañçer fuzi, nalar bamar. Há, fut. Ze futore matár maze duniya aibo, meçi nori di fiyara aibo. Ze futore Córe Alomgir Maldi sentar gibiri gonji findai cúndor sai dibo. Ze fua dóre, ze fua dóre, tui bafe hono din no asé, tam no finde. Ze fua báfe tali diya bazu baze, nuwa bazu no deke. Ze fuare fonná foraibálla dui ani zaga besi félaiyi. Ze fuare fonná foraibálla mar mot illa lagil de ekkán siyar foijjonto besi félaiyi de fua. Háilla bena ma baf mori giyé goi. Zibálla tui moille, tui morile sokka kela tuáñr monot nai. Tui morile mobail siba tuáñr monot nai. Tui morile bol kela tuáñr monot nai. Tui morile bidiyo sa tuáñr monot nai. Buzile zagate nize duniyai. Añí zodi misá no za, añí mori bade fore, bái, huzur, fura misá no, tojroba gorile lagoi homot de. Ar sair muá kobor. E kobor de mal dini sendal dini, hala ben, hala jakin ga di, hana mari ar bundi. Yar bunor, amala mobail zalai di, natok saile zargi di bu, ibar babar kobor bala bole, alhamdulillah, bole, subhanallah. Ana baitul wahadati, kobor dak mare, ar kenar gor. Ze kobor maze bagite bagite Nuh aláihis salamor fua Sam foijjonto sul zari bagiyé goi. E kobore añí dor manjor fua buli, oi, cúri no diba, cúri no diba. Diba na? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zifua Fatema radiyallahu anha. Boro zifua ne cóño zifua? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enguri sai buli diya. Bukhari Shorifor riwayat, "Al-Fatimatu bid'atun minni." Fatimar kolijar tukura. Añár zibá Fatimar kolijar tukura. Añár zibá Fatima, wal Fatimatu sayyidatu nisa'i ahlil jannah, radiyallahu anha. Añár Fatima jonnotor maiyafuain beggúnor sordar óibo, alhamdulillah. Boro Fatima ne cóño Fatima? E Fatima re, lamba gótona asé, 2 gónta fura zaibo, tolla betha gori félai zaibo, lole. Bái, abu tabu, Fatima re mogoribor fore esabe ragottu. Kobor maze gora de ar Fatimati. Dofon goitte giyé de re, muti sairgua manúc. Goi de Fatimar adoror suami Ali radiyallahu taala anhu. Ar duwa Fatimar kolijar tukura fut Hasan Husein. Ar uggwá Abu Zar Gifari radiyallahu taala anhu. Fatimare kobor dibo zot. Abu Zar Gifari radiyallahu taala anhu kobor raké, kobor. أتدري من التي جئنا بها إليك؟ Ó kobor, tora añára gori di zai gori ba, honna honna. هذه بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ibá duno jahanor badcá, fakhrul awwalina wal akhirin, sayyidul mursalin, khatamun nabiyyin, rahmatul lil alamin, shafiul muznibin, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zi. هذه أم الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. Ibá Hasan Husenor ma. هذه زوجة علي كرم الله وجهه. Hozrot Ali radiyallahu taala anhur bibi. Hozrot Alir bibi óile, Hasan Husenor ma óile, Rosulor zouj óile, ere ar hoibar asé né? Nai. Mator asé? Nai. Rosul aró, Hasan Husen aró, Ali aró, ín ókkole bekkúne zano, ín ar hoibar thaim nai. Hozrot Ali hoóde boro sáhaba né cóto sáhaba? Ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sáhabar illa sai saiya, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, tui jonnotot zabi, ói de. Sair nombor or maze Hozrot Ali re Rosul formade, "وعلي في الجنة." Ar Ali jonnotot zaibo, alhamdulillah. Boro sáhaba né cóto sáhaba? والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. Jonnotor maze zibá ucce boi zaibo, sompunno ucce bono beggúnor sordar óibo de Hasan Husain. زلیخا تو در دام برحسن کردی روا، تیغ قاتل بر حسین کربلا میداں کنی. Hasan Husain jonnotor ucce bono sordar óile, Hozrot Ali zodi jonnotot zai óile, Rosul alaihi salam tamam nobi ókkolor sordar óile, buijjó né, no buzó? Ella Rosul zouj óile, Hozrot Alir bibi óile, Hasan Husenor ma óile, ar hoibar asé né? Há? Abu Zor hoóde hobor, huciyar, te dita, huciyar! Huciyar! Ibá Rosulor zouj, Alir bibi, Hasan Husenor ma. Sá ibáre biyadobi goribi. En hoi hobor zettót maze Abu Zore hoiye, Allah Rabbul Alamine kuduroti tuáñre koboror zuban kúli diya. Allah taala zominore matai fare né? Allah zominore mataite Amerikar razar muhtaj óibo né? Mata na ze? Zomin. Bái, zomine hoódde bóle, "Ó Abu Zor, ó Abu Zor, ما موضع حسب ولا نسب." Añí kobor hoódde bóle, Hasan Hasan no zini, Rosulor zouj, Alir bibi, Hasan Husenor ma re na re. إنما أنا موضع عمل صالح. Añí nekkaror gór, amole salehor gór. Ó Abu Zor, Allah no gorouk, Allah no gorouk, nauzubillah, al iyazu billah. Poygamboror zi Fatema baade, Hozrot Alir bibi Fatema baade, Hasan Husenor ma Fatema baade, Allah no gorouk, zodi iman amol banai no óile, ella Fatemare añí zomine mouka no diyum, ekku sibane, eda hor sette no, oda hor gela. Thík né? Há? Meçir bizan, meçir zani rakí bole. E kobor tolottú no meri, uottú no meri, dahottú no meri, fuain zana ek rata bolibo. E kobor ibá ocantir gór né cántir gór? Há? Beci cántir gór no. Poygamboror zi Fatemare zodi iman amol banai no goille, nauzubillah, kobore pattar loi dile, añárar decor chairman asé, Háfez sábor ma mori zaibo, bibire kobore fata dibo na, kobore sári dibo na, no dibo. Aijja beci maiyafuain de borai gore. Añár fua háfez ói giyé, macállah. Háfez óile kene de? Iyóre hodún hórak kam nile. Fua uggwá háfez óile mottor, hé ene maiddi, dula bonar hañdor sóbi. Mochúr ekbar nam dibe de, hoó de, hoó de fua uggwá háfez óile lamaito de, lamaito de, bou niki ba? Bou lamaito de, gasór aga uiththé de lamaito de, hoó bái di, hon kitabot asé de? Fua háfez óile lamai ane hon kitabot asé de? Buhárit asé de, Muslimot, Tirmizit, Abu Dawudot, Nasait, Ibne Majah, Tahawi Corifot, Mishkatot, Jawahirainot, Hedaya, Sharh Kondor, Kudri, Nurul Huda, Fiqhul Masail, Mazhabot, Tarikhe, Misile, Rani, asé na? Nai. Mato na? Nai. Hoó bái di. Háfez sáb gorat táiye, zindabad, ki zindabad dito na? Ki waz goitto baade, ere ki mun, ki? Ere mar fuain hono bidesh giye hát de na? Kintu aró obab ói giyé. Tiya de 70,000, tiya 10,000 di hoile, guso 8 kezi kini, alu lobon mari di, edin ekbar no bagga di bole, ansa tara hodun, aila hobor ar curu. Alu lobon mari di, guso 8 kezi bole. Sura Fatiha, Sura Fatiha, dusra bole 10 din mano, doriya mari firing siri dile nila. In fataka lam fasru bil morika. Gusso, gusso no táile, no táile to zul táibo. Bái, o dost, kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Bekkún bedat ham. In hono kitabot nai. Abel Lama nam diye de. Ke cúndor jela to zano. Abel Lama naki bou na Lama ende falkilo. Ar hoddúr asé? Eske era diya lage, biyar mai. Bade dulare saza de bole, gari dari sazai, ei kurbani biril guru na saza de. Kurbani biril guru niki ba? Hái, bái, abu saúl ro, kobor hodiyan, cántir zaga naki doror zaga? Mato na de. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor duziya zamai. Hoziya zamai? Mato na de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foila fodil, ibar nam Rukiya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddó zade, zuddó zade somoyor maze Rosulor zerfa Rukiya, Usman Goni rodiyallahu taala anhur bibi. Beci ocúk. Rosule hoó de, "Ya Usman, musolmanor foila lorai, añáttu Habasar zuddó zai gore, añár zerfa Rukiya tor bibittú beci ocúk, añí yó lorait gele, tui yó lorait gele, ze gore dabai ocúk hone goribo, saá sita hone goribo, tui lorait no zais, Usman." Zamari mana gorí dile. Usman hoó de, "Ya Rasulullah, foila zuddó buli hoó, bekkún zaile suwab loibo, añára uthai niya." Rosule formar de, "Ó Usman, tottú báfa foribo." Sahaba keramor lorai zaile ze suwab fa, tui añár zerfare saá sita gorile, tore borabor lorai di iman tu suwab diya zaibo, alhamdulillah. Tottú ki za foribo? Dui nombor maze sahaba keramor lorai zaile ze male gonimot fa kafer ókkolottu, inor bora tui no zaiba de tore yó fon fon diya zaibo. Subhanallah. Tottú lorai ke za fore? Na bái, na Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lorai giyé goi. Kiyór lorai? Mato na. Bodoror lorai to. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wada zai de. Rukiya rodiyallahu anha, Rosulor bou Usmanor bibi, duniyaittú entekal ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rosulor ze fore deikké né? Ziyata baf táiye né? Ziyata muk deikké né? Ziyata muk ó rakó, mora muk ó deikké né? Are Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodor zuddóttu aicce, Modina Córif mazé ziba koborostan asé bodda, íba óilde Jannatul Baki. Makka mazé uggwá asé bodda koborostan, íba óilde Jannatul Mualla. Beci bodda ín, homoto lamba 3 mail ttu beci. Gari salaile to bout hotor lage. Ei Jannatul Bokir mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina goli wasallam, Jannatul Bokir koborostan mazé asé de, murda ókkolore Rosule kobor ziyarot gore Modina zar. Kobor ziyarot gore bolla Jannatul Bokir koborostan giyé de sab de, notun kobor uggwá. Ki kobor uggwá? Sáb ókkole, "Uzur, sáb ókkole, añí Bodoror zuddó ze diya to kobor íba no accíl, íba notun kobor há." Tóra mazé sáb ókkole, "Ya Rosulullah, íba onor bou Rukiyar kobor." Subhanallah. Tóra mazé Rosule Rukiyar kobor buli hoór bade bade Rosul tiyattu leder gori boi goi. Sókor faní di hañder. Azi, añí Bodoror zuddóttu aite aite duniyaittú furai giyói de. Azi tor mora murda kena no dekilam, azi tolla beci betture, beci betture. Azi kissú lagi azi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Azi, e kalima ibá duniyar mazé baki raibá lage ramde azi. Kalimar kúcbu duniyat foóñsaiba lage ramde. Azi, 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 kene tui duniyat furai geli goi. Rosule kobor uzu sai hañdiyóre kobor ziyarot gorai bade kobor ore hétab gore de azi. Duniyaittú furai geli giyós goi re, en ekkán din aibo, ze din tui aile dol óiyum, innal qiyamata tajma'una. Azi, tui aile kiyamotor maidán niccoi dol óiyum. Subhanallah. Ar Rosul, ze Rosulottú aibáttu buzá foribó, ze Rosulottú duniyar mazé hono morot fuain nai. Óinde ino gura ói mori giyói goi. Morot accíl de ino gura ói mori giyói. Duniyar mazé Rosulottú hono uggwá morot fuain nai. Hono uggwá baf nai, ma nai, dada nai. Ar Rosulor sók tán de sairgwá de fua cílle muthe, hoó de fua. Fatema, Rukiya, Umme Kulsum, Zainab, e sairgwá de fua. E unsa aisa nobi zibon hárai de. Rosulullah morot fuain no, zer fuain no, e zer fuain no, sairgwá zibon hárai de Rosul. Ella ador zer fua dua, duniyaittú furai giyói de, Rosule zer fua mora muk no deké, hore giyói de. Matá mazé zuddó giyói de, zer fua mora muk no deké. Zer fuattú bare din asól, zer fuattú bare din kimoti. Nizor halattú bare, nizor kumbattú bare, nizor istattú bare, nizor somiyo, nizor amiyo somi, nizor misaju, nizor femittú bare, nizor elamusittú bare, tamam duniyar insán. Tuáñra bekkúnore dec beci kimoti, din beci kimoti. Etolla Rosul Abdullah zate nizor zebor mora muk no deké. Akkabar musolman, aijja fuzi aisé aisé bout dekké de. Há? Nizor gór bari sailé bout dekké de. Ar moulovi ókkole hoilé, hoór bóle, hoór ar moulovi ókkole Borma zaite hoór bóle, keitte? En hoó de ibáttu elóm asé de naki? Elóm nai de hoó de, hoó de. Há? Elóm táikle no hoitó añár koume. Dec bála né bidec bála? Mató na. Eçé folaiyóre, fuzi aisé de, buli de. Awa babe, ہر کس ہم کو ایک راہ کی عظمت مٹا جا رہا ہے۔ Arkanottú Kuran Corife dhak marer. Arkanot félai aiccí de koborostan maze ma bafe dhak marer. Marer na? Mató na ze? Ó adoror future tui geli goi buli. Ó adoror future tui geli goi buli. Nale re ar tomar fatottún tuli, ó adoror future tui geli goi buli. Ó, ekkena córe de tui añáre fora gelali, buli gelali. Tui fua no zano, nomazi gora, mata murozi nai, beri nodi bera elo. Ella adoror fute kene tui añáre fora gelali. Aijja Arkanor zominor koborostan maze añárar koborostan loi fuan goríyore, gari rasta banai añárar fiçor uottú thelak solar de. Há? Fora banai gari solar de. Land Cruiser, Ruha ka solar de. Ó Arkanor zominor hoijja fuainol, fuzi ainol, tuáñra hore giyé, tuáñrar gairot hore beraiyó, fuzi ainol, re ma, maye, baf maye, dhak mare ne no mara? Ayo dosto, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame nizor holizar tukura zi Rukiyare arainna félai giyé de naki biyarainna félai giyé de? Mató na ze? Biyarainna félai giyé de Rosule aire janazar lot faiyé na? Iye he Rosul, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Bái o dustó, 2 gónta 5 minit ói giyé ar. Bái o dustó, añára nobir torika loi añára yó nizor decólla báfa sinta gorí bolar toufik ata ók. Añára Rukiya ki ói giyé? Mató na. Rosule dekké de, Rosul hobor ziyarot gorá gorot zaiyóre, hoyek din fore, hoyek din fore Rukiyar zamaire dhahaiyé, Rukiyar zamai hono añí no hoiyum, onattú hoó foribo. Añáttu hoó. Ene Usman hoó de bazi. Rodiyallahu anhu, na keu bazi. Ene Usman hoó, añára lamba jere Usman niki? Usman Gani rodiyallahu taala anhu re hone dhahaiyé? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhahaiyé de Usman. Añí uggwá tore zerba dilam Rukiya buli hoi, iba entekal ói giyé. Rukiyar uggwá añáttu cónor boin asé, ar uggwá cónor boin asé, ibar nam Umme Kulsum. Ibar nam ki nam? Umme Kulsum. Ó Usman, gom gorí fúinno de, añár zerba Rukiya mori giyé goi, ibar cónor boin iba Umme Kulsum asé. Allaye more order gorer de, hone order gorer de? Allaye more order gorer de, Rukiyar boin Umme Kulsumore tui Usmanore neka dibolla, alhamdulillah. Ar fúinno de kaburiya, yar fore Rosul hoó de, Usman, Rukiya bóle, "Tuñí kúduma ziba Allah, ora zade tor diballa. Iba zodi mori zagói, ibar lanta motto ar gozor badaile Allah more ora diba tor diballa. Iba mori gile, ibar lanta ar gozor diba tor diballa." Ene, ene, tui Usmanottú zodi 40 mori zagói, añí nobittú zodi 40 ze fata ke, Allah more ora goredde, añí ze baniye ke bade digor bekkún tui Usmanore diballa. Boro Usmane, cóto Usmane. Ze Rosulor zobon bekkún hái diballa hoó. Boro Usmane, cóto Usman. En boro Usman iba. Aijja Buhári Córif forai diyé de, Modinar mazé biri ruma uggwá asé. Iba Yahudira to. Kera to de? Yahudira to. Yahudi hoó musolman de fare na? Ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zon, biri ruma hoó de kuwa iba tuba da faní aibolla honikka faní nai Modina. Motora faní saf saf iba dile ar honikka nai. Yahudi te ki gore? Kuwa mari thala mari diye. Hone faní loi no fare ban? Musolmane faní loi no, musolmane ki loi no fare ban? Faní loi no fare ban, ki mari diye re? Thala mari diye re. Musolman dukkót, musolman dukkót fori giyé goi. Musolman ókkole Rosulullah ke didi, "Ya Rosulullah, biri ruma kuwar faní, Yahudi tala faní, dela faní, ene faní." Etore maze Rosule sahaba keram ókkole dora gori hoó de, "Hono musolman asó ni? Yahudittú biri rumare kiniyóre musolmanore wokof goribolla hono biri ruma asó ne?" Sahaba keram ókkole hoó de, "Ya Rosulullah, ite no bese diba." Etore maze Usman tiyai radiyallahu taala anhu, Usman hoó de, "Ya Rosulullah, kini." Sahaba keram ókkole hoó de, "No bese de, bese no bese nai buzi." Ayo. Ói tara giyé, Yahudi kuwar girosore giyé. Hotá buijjó né? Hotá buijjó né? Saba, saba, saba. No matiba? Buijjí. Usman Goni radiyallahu taala anhu Yahudir kuwar giros Yahudir zai hoó de, "Tor kuwa besibi né?" Ami boli, "Ona ke ede gola?" Gola siba hodún? Hona hoó de? 50 tiya. 50 tiya zagar maze honikkattú besite mone hoile ke hoibo, "Ar gola siba 500 tiya." 50 tiya jinis ekkán 500 tiya hoile honikka loibo né? Mato na de? Loibo né? Yahudir ere zaiyóre Usman Goni radiyallahu anhu, "Tor kuwa besibi né?" Hoó de, "Besiyum." Hodún? Hoó de, "30,500 tiya." Hodún asé? 30,500. Buhári Córifor háciyar maze asé. 35,000 dinar. Edún dile besi óibo, Usman Goni radiyallahu anhu dilo. 50 tiya jinis hot tiya hoile? Mato na de? 500 tiya hoile besi bolla hoile, no besi bolla hoile? Zibaye no besibo hoó, ite 500 tiya hoór, mati mati zibaye saribaye hoó de 500 tiya lo. Ita besi de gelo na? 500 tiya to dibo lage, ar hoto na buli gelo iye. Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ni bosai diya, Rasulullah, biri ruma kini berai, one musolman ókkole wokof gori fariba, alhamdulillah. Iye Usman Goni. Iye Usman Goni. Tobuk lorair maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e sanda tulolla lorai dibolla. Hone ki diba do? Hé, oi mottor Usman Goni aiyóre 1000 gua sunar tiya, ho házar? Uggwá ek tigel, ek tigel óile ho házar tigel? Ek tigel suna hodún tiya? 2 lak, 1000 tigel óile? Eto lak ni. Eto lak ni, ene hodún tiya? Eto lak. 300 gura. Hotó gura? Uggwá gura añára ki diya 10,000, 12,000 riyal. Ini aró 20 bosór agor hotá. Iya uggwá moto 20, 30,000 no né? 30,000 riyal ma hodún óibo? Añára diye duniyari. Ebar 300 gura óile, duniyari 50 dóribo na? Calculator dóribo na? Edún tiañ bekkún diba de. Rosul hoódde, "Ó Usman, tuáñr sodka kobul gorá giyé, alhamdulillah." Tuáñr sodka ki gorá giyé? Rosul sallam sáhaba hoódde, "Ó mor ummot, tuáñra bekkún gora táikko, gora táikko. Aijja lóti añár Usmane, añár Usmane," Rosul hoódde, "Añár Usman. Aijja lóti añár Usmane hono ham no goillé yó jonnotot zaite baza no óibo." Alhamdulillah. Añár Usmane hono ham no goillé jonnotot zaite ki no óibo? Boro Usman, cóño Usman. Usman jonnotot zaibo buli Rosule hoiyé né? 10 sáhabare jonnotor kenza diyé dé, tin nombor Usman. Hon nombor Usman? Jonnotor kenza laiya Usman. Rosulor duziyo zamai Usman. Hé, 300 gura hána cúna diya Allah taala buzí de Usman. Biri ma Yuhudittú kiniyóre musolmanor bokká buzí de Usman. Ze Usmane sáhaba keramor bútore Hozrot Abu Bokor, Umor, Usman, Ali rodiyallahu taala anhum, tara tin sairó zone mili 30 bosór hókumot goijjé duniyait. Ho bosór? 30 bosór. 30 bosór tú tara tin zon mili óre bái dustó buzurgo hókumot goijjé de ho bosór? Ho asé 30 bosór tú 12 bosór gile ho bosór? Hé? Tin zone mili 18 bosór. Usman Goni rodiyallahu taala anhu gaga hókumot goijjé de 12 bosór. Ho bosór de? 12 bosór. 12 bosór. Boro Usman, ne cóño Usman? Boro Usman. En boro Usman onor baade yó Usman Goni rodiyallahu taala anhu fozilot boyan goille ella rait fura zaibo, hoi no faribo. Tuáñttu ziyán lage yián hoibolla, onora ekkán yián buzai di diyai. Ella boro Usman onor baade yó عن عثمان رضي الله تعالى عنه أنه إذا وقف على القبر يبكي حتى يبل لحيته. Usman Goni rodiyallahu taala anhu koborostan zonor fuañti fuañti bet bet kañde bóle, subhanallah. En hañda hañde de, en hañda hañde de. Hañdite hañdite bóle, يبل لحيته, dari bizi zagói. Hone hañde de? Hone gile? Hé? Hone gile Usman hañde. Halake Usman jonnotot zaibo ne jahannamot zaibo? Rosulor hodiyo zamai. Hodiyo zamai onor baade yó Tobuk zuddor maze 300 gura hána cúna diya modot goronor baade yó Biri Rumare Yuhudittú kini musolmanor bokká goronor baade yó, musolmanor tin nombor president Amirul Muminin onor baade yó, 12 bosór musolmanor hókumot goijjé de badcá onor baade yó, kobor dekíle Hozrot Usman guzori guzori hañde, dari bizi zagói. Ó Arakanor musolman, biccor musolman, kobor beci aramor zaga no. Hañda foribo, hañda foribo. Koboror maze gile beci dora foribo. Buzó né no buzó? E hotá báiyor, Isa alaihissalatu wassalame Nuh alaihissalamor fua Samore saiyóre hoódde, "Ó bái, tor sul dari faigiyé goi." Same hoódde, "Koboror maze báfite báfite sul dari faigiyé goi de." Ente honor fore Isa alaihissalame Nuh alaihissalatu wassalamor babote farillare hoódde, "Ibáre honikka goron diba né?" Yar age gún loi giyó tuáñra, no buzó? No buzó? Yar age mosjidot zida gún loi giyó. Ibáre goron no niyo, Isa alaihissalam hoódde, "Kiyá hoó na? Ibáre goron niba, ibáre gana uci asé né?" Matá asé? Nai. Aji za ibáre goron nile gom no óibo. Dui nombor maze Allar kudurotir nizam bodoli zaibo, tháibo maincé. Bout din na furaila manúic uggwá decót aiccí buli ói. Maincé bana aibó saito zaibo dui. Etolla Isa alaihissalame Nuh alaihissalamor fuare hoóde, "Ó bái, ziyán tuáñr icce ziyán di gor goi." Toi Nuh alaihissalamor fuaye elan kobor gorí becót hoóde bóle, "Duniyar ekká zalai diyo, kobor halot beci bála no, beci bála no." Buijjó né mone hoó? Há? E koboror dhor tákile, bái, dustó, waz hontí giyé de hoóde rati, añáttu mone asé né? Behamaya fuaindóre ki goró? Uzu ki goró? Hoó na bái. Tin nombor, tin nombor bái, dahá diyé de, ek nombor mane ki goró? Kobor hácoror hotá hoó, hoó, maiyafuare buz do. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nosiyot goró, nosiyot goró, nosiyot imandaror faida de. Hoda bolte añár górot Kuran bari bari gorá dilo no. Añí beha, hé hoilé Allah formadde, "واهجروهن في المضاجع." Allah formadde Kuran pakor maze dui nombor maiyafuare bisana lok goró. Ki lok goró? Bisana lok goró. Bisana lok goró dui mani. Uggwá óilde rumalot, ar uggwá óilde bisanalot. Yá añárar decór maze bou loi hoijja dite tin kila giyói. Bou loi hoijja dite tin kila giyói háitte né? Hé? Eba na háite háitte de. Bou en kúci óibo. Iye halal mala. Etolla Rosule Allah formadde, "واهجروهن في المضاجع", tafsiror maze formadde, كما رواه ابن عباس رئيس المفسر رضي الله تعالى عنه. Ki Hashiyatul Jalalain. Jalalain Shorif Hashiyar maze lekédde, mazaje mani bóle mocóri uggwá. Uggwá. Ibar age táikte mocóri uggwá. Uggwá. Baluc duwá, kintu hombol duwá. Hombol uggwá. Sak uggwá no goriba. Iba uttor mikká nile, añí ittún de hoóñca. Dou mikká ittún de. Iba no matiyo. Añí to lok buccí. Yián zanibare ba, hoóñca nile de. No matiyo. Iba uttor mikká nile, añí dou mikká ittún de. Kiyá bóle, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, e maiyafua loi tui fiddi ói buzaiba, e maiyafuaye buzi faribo de. Añár cúami Allah naraz óiye de no, no mater de, hái afsus, añár cúami ibá no ma. Zibá yá to hala jondi óiye buli hoiyé ra, diabetes óiye hoiyé ra. Zolil kunduri zaga besi félaiye, besaraye. Dine din bóut sóri gorí, rati aiyé Allah bóli, nai didi gorí gorí, yari ham bóli diye. Ze cúamiye more, nai roza, forda, lada, menda, wasa lutiye. Ella cúami kena diye, añí hoto roza bóli, no mater bóli ói. Maiyafuar beci maiya hati kiyá, musa maitto uçé fán gorí. Futa zuzaiyaré bahur gorí, cúamir fot dóri, mas fot dóriyaré razi goríbolla, maiyafua sáf dóre, morotfuar fot dóribolla teng lota no foribo na, lota no foribo. Yá zodi ar maiyafua loi hoddé horí gile goi, silla dile goi maiyafua teng lota óibo né, mas sai faribo né. To, dusra nombor maze, maiyafua táke de rumot, ibá táke de baranda, lota óibo né? No lota óibo né? No óibo tolla, mocóri howa, baluc howa, hombol howa, duwa, dek, ek dekka naki dui dekka? Há? Ibá den haito, den haito, keén dekka haito? Ban haito, ibá bosí mikká den haito, keén dekka haito? Fumikká, oto din ukkó din ulo ni? Ella buli taiba. Yá hoó né, dui nombor, zaiyóre tin nombor, Allah formadde, "واضربوهن." Behamaiya fuaindóre tin nombor zai maro. Ar yián aró goijjé de. Maro hoó diba, añárar decót. Zibá mari diba, añárar decór maze diyan ói zai bekanuni. Ek nombor, ziyanolla mara hoiye, yíanolla no mari. Dui nombor, zein gori mara hoiye, zein gori no mari. Allaye maitto hoiyé de maiyafuaindóre sairgán ham goillé. Hon ham goillé de? Mato na de? Ona to aijja diya foribo. Ar waz fure mottor añí buzí. Ar duzur dun Kuran Corif mo? Na, na. Ettor go. Aijja bilai dugun no dora. Nasta no dibo. Bái, maiyafuaindóre mari faribo, hon ham goillé? Ek nombor mari de maiyafua nomaz no foribo, mari faribo. Ki nomaz maiyafuar? Nomaz mane ki nomaz? Fañs wokto foron nomaz no foille mari fariba. Buzó né no buzó? Ki no foille mari fariba? Foron nomaz no foille mari fariba. Te maiyafuain de gúm zai félaiye. Ei aijja waz cúru de, añí górot toiyum de, gúm zai félaiye de. Aijja huzur wazot ki hoiyé hobar naki? Tuáñra nomaz no foille maitto hoiyé de. Hé, bole, bou, bole, accá, thík asé, añáre mariba. Tuáñra buzó na? Añí buzí na? Ar fozor nomaz, gúm nomaz, zuhur nomaz, sokka kelam, asor nomaz, bohor kelam, mogorib nomaz, gadu nomaz, ecár nomaz, net thanat. Wifi asé de, yián ze thane. Ki lage? Hoda ajmi lodi. Tui ki lage? Hoda nur fattor ki lage lodi. Maá cúri goille hoódde, nomaz foijjó na? Hóbor nai. Bái o dustó buzurgó, bibiye nomaz no foille maitté añáttu ki gora foribo? Ar no bura buri. Abul biri dóre, abiya mugot. Bossá dunor bottor dúr de. Hóra de. Nomaz foijjó na? Kintu bái, lamba jiya, 4 moa, 3 moa, no buzo, morkozor barot. Bade kesa, Fitkala bazarot, ar uggwá de, ki hoile de? Iya, Zamai bazar bole. Zamai bazar kene de? Ali, Ali. Zamai bazar. Zamai bazar, Fitkala bazar. Musala bazar, ke boro bazarot bese de, añára hóbor félai di, suwa tumi jera da, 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 nomaz fore no. Nomaz, fura zuhur nomaz foijjé né, asor nomaz foijjé né, mogorib nomaz foijjé né, yar 2 bosór age óibo, ek gór foijjé de dine, yar te añí fossím mikká zai mogoribor bade, bura manúic uggwá boi táke de, añára tinnwá mula loi. Tinnwá mula, añára modde añára gór nai ere. Engori guzi boi táke, añára dui zone nomaz foijjó na? Añára dui zone fori ar. Añára to añára zere oi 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 di. Tinnwá mula loi boi táke de, boi táke, nomaz no fore. Dui mula mula loi boi táke de, añára. Nomaz no fore. Morot óile nomaz no foille, maiyafuain óile nomaz no foille mari faribo na? Mari faribo. Há, lamba ói zaibo. Nomaz no foille maiyafuain óile mari faribo. Dui nombor óile, ze maiyafua cúamir góttu beforda neli zagói, héilla maiyafuare cúamiye mari mari gór golai faribo. Maiyafuain beforda neli zagói ki gora foribo? Mari mari gór golai faribo naki fucce fucce neli zagói? Na, to fucce fucce neli zagói. Hali adde hotare matare, ó, ai, sotare no, ande zatan, bolle, ó, sotare diyo na. Maiyafuare neli zagói de murubbi, maiyafuare neli zagói de bái, maiyafuare neli zagói de cúami, maiyafuare neli zagói de baf. Mone rakiba, mone rakiba, kiyamotor maçot gile ma bafore asami banaiba. Bacca buli zai na re. Dui nombor maiyafuain beforda neli baade baade gór golai fariba. Hoiya. Tin nombor maze cúami góror maze asé. Maiyafuattú biya óibo no, haiz no, nomaz no, maiyafuattú tum tum góror maze gom asé. Héilla gom maiyafua loi cúamiye suhubot goitto sá dóile, ponsamu goitto sá dóile, milmila goitto sá dóile, maiyafua zodi milmila goríbolla toiyar no, héilla maiyafuare cúamiye mari faribo. Hone diya? Sair nombor mazé maiyafuare córiyote ejazot diyé de, rumor bútore cúamiye nizor bibire añzai bidai sai fare. Ze maiyafua añzai bidai cúamire rumor bútore no dahá, eilla maiyafua ibare cúamiye mari faribo. Nizor bibire cúamiye ki sai fare? Añzai bidai cúndor sai fare, ói gori sai, abar duní neiliyóre balo de mala zaiba goi. Balo de mala sai fare no. Cúmuddo de sai fare no. Hore sai fare? Namate. Rumot sai fare de, balo de mala no. Iye ola duro de, da Uttor Bongottú aijja balo de mala. Bera beri duniya cúndor sai lagi de. Lami ore haf pengini doriya lami. Insan mara bolo guru na. La hawla wala quwwata, ye kaisa se tumhe. Jo khushi ka surat insan magar dum burida hai. Saidde di insan dóni led nai de ali. Saidde di goru dóni kine de. Led nai de. Hoán bái diya. E second hamla maiyafuaindóre mari fariba. Kengori mariba? Rosul sáb formadde, "La yajlidu ahadukum imra'atahu jaldal abdi, thumma yujami'uha fi akhiril yawm." Ó duniyar insan ókkol, motor cúami ókkol, tuáñr bibire marodde, en mara no maijjó, ze mara mariyóre, nofzullah ze maijjé de gulam mare fán, gulamor moson añárar decót nai. Ede Allah mesal dile gulam noóile goru sól, goru sól mare fán no maribi, ze bibire goru sól mare fán tui maijjós. Foóila gúca mani keñba goríle. Ekkú lati keñba, kintu merudondo báile. Mani maiyafuwa ani fare na? Emni gorí beci cagir to na, sob baniya baniya aiccó. Córiyotor masala ówa fodde. Rosulor hadisot hoódde, "Summa yujami'uha fi akhiril yawm." Tui to maiyafuwa mani merudondo báile, ede raite tottú bibile ponsa goittó aiccé. E maiyafuwa tonton ate, tonton ate, tor fadi keñi táibo. Toi mariyóre tor hóti naki íbar hóti óiye? Amar to nizor hóti óiye. Etolla no fare fán, no fure fán, rokto no nele fán, zibon bóijja dag no bone fán, dagi no bone fán maro. Iya bóle gúra mai bagura guthi de tor. Mari bagura tuli óre. Eilla gori bibire mari óre hono ki dawon no. Hín hoile mori zaitó beri man buli zaibo. Buzó? Toi bái, e dosto, maiyafuain banai de Allah hontú. Ek duro tuáñr sura ene ze 2.5 gonta óiye, ek duro rakí do, Allah basaile yián to akkam bakka uwá siyon, yián to tar din cúru goijjó, ar foijjí de yián tin no zai. Allah asé de yián nicánir bútottu ekkán nicáni yián de ki, Allaye añára no falla, añárar bútottu añárar bibire banaiye, kiyólla banaiye de bibire? Litaskunu ilaiha. Litaskunu ilaiha, ita ar din hoó de yó, 2.5 gonta óiye, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.